bammei kam tei, daina thuanc ku e. Kalam thu tabui cho tu tei, sei hei zazau kamei rui na, salou kamei lung sei Ravguangc rui na, kamei ta damc karulou timei zaeng khou rui na sei hei, Ravguloungc zauzian, kakaipouc zauzian khou rui na Ravguloungc le Israel le kanei nai katuang zauzian pang khou rui na, sei hei, lungccha puni kamei hei, ningtow dat la twna, gaymei khou khou kamei hei keyna key bam dat the. Kummei zaeng khou rui na sei hei, tabui cho tu tei, kaithan kumei twmei hei, kaithan la mak ge, kamei rui na, kakai tei kakai kalau sw ngam the twmei kang khou, akai rui na, kai katipna kaithan kuna twna sw e. Mei tang tei luai tamei tang khou, katang khou aniu thu, kaisan twna tu e, kaisan taw hei tu tamei tang khou, kakai rui na tabui cho sei timei gaymei, namei gaymei, la na tei, guay tei, mei luai la ta meic mpeyna guang ti thu, sei timei gaymei, namei gaymei nai, Ravguangc kalum khou, meic mpeyna guang la twna, ravlu la la ni swlouna meic mpeyna guang tang lu ni o twna, sei kakaipouc zauzian khou rui na, sei hei, ma Ravguloungc le Israel kai kaikhunmei rui na, chamraeng sw la twna sei guang tang lu khwan du tw ba. Kasang khou bi zu, kaphay khou bi zu twna, mi ti taw sa dat lam mak ki thu, anunc guay kaiswmei tuang thek ring ni thay tuang mei tiang khou rui na, anunc guay kaisw e tw di thu, syan dui nai twmei thu, mistri ta rana, makai ram ta rana langna sw rap ding thu, anunc ni ram thaymei kita de kaiswlou rui na, lau swlou rui na, sei hei lungcna guangmei kita de kummei zaeng khou rui na, anunc guay ni thay khang kalam tei gay the twna meic tuangna ta rana di taw hei sa bam la twna, anunc tuang thay mak ge ti thu, anunc tuang gaymei tini anunc guay tihow tu khou, kummei thei lana sei tan key key bammei tuang, tan tuang khuay mi tan key bam tuang e. Mi na ramana mi khang suang kai chuyna sei hei tat key key dat khang, kummei zaeng khou rui na sei hei, kalau tini, mei tuang samei tu sei hei. Kumei hei, tina kalam, naimei lungc khou pari para kathay khang sa bammei aniu guay, tina gaymei tuang biat thu e. Kumna aniu thu kalau de ram thay mak ge, kathaymei lungc khou aniu tat bam tuang de. Kumna aniu guay kai samei, aniu tingpu ringcsuang nang kai khou rui na, tingtarang pu khou rui na aniu guay kai hei kasiam guang khou e. Kummei zaeng khou rui na aniu guay kaibu kau e. Kai kathan kasiam kan e tw thei, kumna kai sang tu bam tuang cho, sang samei tabui tuang cho aniu thay kadi nai. Aniu pupouc lat rui na sang katana sa e. Sang katana samei Vishwa Brahmand, Vishwa Cosmos. Aniu rui samna sa de thei limhmei lat sai ting samei di e. Kum tina aniu guay tingkauh sa bammei, ting samei rap khat si makmei katei tingkauh e. Kumna mi ting khou rui na aniu guay tingkauh, tingdui, tingpalikmei, tingthin, ganv kaimei, ting samei space, cosmos, khat rui sa de tei Brahman samei tei Sanskrit rui na. Kummei tei kaisang tu bammei tabui khang kaisang tu bam tuang cho. Sei achai rui na sa pat kamei tei, bu bou thu tana, thingtai tauh tai lana guang kamei tuang khou tei aniu guay thing hei kathow gay nai, khouringh kaguay hei kathow gay nai twmei thu, aniu guay pou mang kai pari zaulu twna thay the. Kummei zaeng rui mi guay hei sang katana ta kaisang tumna nuh mak ge twmei tuang lungc khou, aniu gansw gandai guay rui na kummei pari kathaylou tina kum e. Kumna aniu guay kaibu kau e. Tabui zaeng rui kaibu kau tuang, kai samei kathow gay nai aniu mi ha sa e. Kummei zaeng rui aniu pupouc riak khou kakai nam thu rui na baih thu tan tang khang ta re tw the. Gansw gandai khou kamei poulou du e. Tabui swna poulou du tuang ai taanv taanv khang tat puni, ai guang nam mak khang e, tingkum hei zu tat puni tw poulou e. Kummei tiki thu aniu guay riak khou nai e, aniu guay pui pu pou pey cham riak khou nai e, kai hei kumna ganlou nuh mak ge samei hei. Kumna aniu guay mi hei galau bam khwan sini kathaymei lungc khou aniu kaguiluang khou hei praman khat phang e. Kakai thu Christian the. Kummei tiki kakai mi tei thay mak the. Kumna kakai tei ganlouna tat the, kakai ta pak ta tuang duidai di tat the. Aniu tu sai masei ni bam dat mak khe nu tei. Kumna neih khat kakai tei thay maliang nang guang tu khou, kakai khou tei, kakai lungc khou tei daihmei puna khat zip bam khwan ni tu. Aniu mi hei praman nai e. Kumna kaibu nai e samei mi praman e. Kai samei kathow gay nai e. Kum zaeng ra sei kaithan ku khang twna guangmei ganv khou, kaisang tu rey e. Kaisang khou hei tabui lou gut bo sa tei aniu guay mai lou gut re, dui lou gut re, nap sam lou gut re. Kumna mei lap puni, mei lapna taw leibu khou tei aniu guay mi mai tei kanit zaeng chanei zaeng pu hei aniu guay taanc lu puni, mi mai tei timit lu puni. Kachu gandai rui sa tuang de mi hei. Kumna mai tei aniu guay mei lap puni, kachang kachangna taanv taanc kei e tw the. Kumna taw khou lap ni lap puni thaymei tei kachang kaling thu, mei lapna mi tei aniu guay leibu khou tei mai tei taanc thau rey ni tuang e. Kumna ta aniu guay kakhan khou, ta Isara kai hei kakai kanei hei Ravguangc ruina suaihiam swlouna, puipu nunc guay ruina zialou tina, kakai kanei tan tan the, kakai kanei taanna sei hei kaisang tu taanna, lankauna, aniu guay napkauna aniu guay tan tan the. Ravguangc zauc kai khou ni kumna lankauna, napkau reyna lankau ta re kakai. Kum zaeng khou mi kanei hei taanc e. Kumna aniu guay kakhan ka tho. Taw hei ai taanv taanv mak khe, ai launa ruai bam the, akai lau ni gei thuai mak khe. Ai tat nuh puna ana lungc guay ni gei the. Ai taanv ruai ni mak khe, akai income ni mak khe. Kumta ai kaithan thu kalau rou thu kasiam the, kai kasiam the. Kumta ai kaithan ku makna, lankau bikau makna, aniu guay mi kumna taanc kei nu ta, aniu kakhan khang kage nai. Kummei thu asei hei aniu guay kaisang tumei ti thu mpeyna thukmei lak the mi hei. Kaisang thu tu makna nang kaithan khou thu gut nuh mak khe. Kai katipmei sa de re aniu guay thian. Nang sw gandai rui thamei thei thei layna sa bam tuang e. Kai katipmei sa e. Kummei tiki thu asei hei kakai ruina syan dui makmei zaeng khou ruina aniu guay lankaumei napkaumei thu sw ngam mak khe. Kummei thu aniu guay mi kai khou tei gulungc nuh mak kha. Masei kummei hei kalau nunc guay tuang proshno nai bam the, question nai bam the. Kumna aniu guay thaylou da nimei, mi kaisang tu kamei ti ruina thu aniu guay gulungc nuh the twmei tuang thu asei hei praman khat nai bam e, tihow ni bam e. Kummei thu asei aniu guay lankau bikaumei thu taw kila sa pa kamei kumna sa kanak khatna, kakai tangrai kamei syan dui tabui tabui gutlouna tat kamei ta tei kaw guang khang, napkau khang, bikau khang, lankau khang twmei tei taanc khatna taanc bam nuh the. Kummei tiki thu aniu guay mi hei tabui swna sa bam tuang tu thei, aniu kan jati khat swna lungc bammei zaeng khou ruina, aniu tuang jati tuang lungc khou, thow kummei ryanramei kai, kaisang kuna, kaithan kuna makna lat bam khou khou, lankau ngam makna, bikau ngam makna tu ti thu, napkau ngam makna tu ti thu, mi hei nuh mak ge twmei tuang aniu guay lungning khou guang kani. Kummei zaeng mi ti kan aniu guay lat thu than thik thengna salou khang kage nai, aniu samaj ta kan khang. Kummei ta aniu guay kaisang kummei ti ruina kadai de mi hei aniu guay lankaumei bikaumei samei thu kamei ruina thuan thau khou syan dui naina taanc guang damei ganv khou lankaumei napkaumei thu sw nuh e twmei di aniu ganv sa kan sw gandai guay kan mi thu sa thanlou khang kage nai. Kumna kaisang tumei hei, kaithan swmei ganv khou kaisang tumei thu aniu guay kadai the twmei thu aniu guay mi laalou khang kage nai the. Kumna aniu guay Research Council khou ni tabui tabui tuang lat bam khou aniu tat kei bam e. Kumna aniu guay ram kaling hei kaganv kathuic ring tan tanna bam puni. Kaling ramna aniu guay duanc sau duanc dunlou thei, aniu tuang galau thau da nimei nunc guay panty ni maan puni. Aniu tuang pary ni maan guang bam e. Maan guang bam the samei aniu guay how bam the. Kummei zaeng khou rui aniu rana se aniu lwmsi guang e. Aniu chapriak hei nai tan tan bam puni bo. Aniu chapriak hei syan dui mak tei mak kha, kai ngam plak bo, mi phau hei taw masei lungning khou guang bam e. Kummei zaeng khou rui na sei, ngai samei hei, kaithan kummei samei hei, kakai pu thuapna bammei thau khou rui na thauna lungcgay chingkhiuna bammei khang phau aniu chapriak khou mi tuang kachaeng tei tithay thanlouna kasiam lungc khang kage nai. Mi hei aniu guay ganv sw gandai nam nam khou bammei katuang karit phungc bammei nam khou tat bammei dai to the. Mi lungc khou aniu meic gaymei ta kakauna taanv bammei aniu tuang taw hei aniu Research Council nai, aniu rari bia thu sa the aniu bubuan pum nai, mi nunc guay tuang karit phungcna aniu guay kachap kariak ta tiring nimei tuang chaeng thu aniu guay tithat khang kage nai. Aniu ni taw chapriak baihmei khou kaithan tuang kumei na tat e. Aniu guay Holy Cross khou ai class 10 chammei mei ganv khou kaithan ku e. Kumna kaithan ku bo Christianmei guay, kaniw guay Pope daihmei khat tei guangna, kaniw thu Catholic meeting ta mei hamna kaniw ni gaw ham du, gaw hamna dui tei kazin e kaniw guay. Dui kazinna guangna mi tei karalu ra lat swna e tei kaithan kuna aniu ni aniu themei khou tei aniu lu swanna bammei ai kahak 1986, 87 khou the mi e. Mi ganv khou the. Aniu guay kahak pulou e hei a. Christian mei ram kai than lam. Kum za aniu guay kummei the, kidana nang tuang kachap kariak, howmei chapriak, pupu poupei chapriak nai tu tu kaling swna thu aniu zauclou, thanlou khang kage nai. Kumna mi hei, taw buay ni hei kahow e. Buay ni hei khang kage nai. Kumna aniu guay taw ralu rala suanmei kian, aniu guay gaymei tuang de tiki thu, aniu guay mi hei, aniu nam maza lu, maza lu samei aniu suanlou khang kage nai, kai than kummei kan. Kumna ralu rala suanmei ni, gaymei tuang de tiki thu, mi hei kathan guang tuang e. Kumna aniu kamaan thu aniu lou khang kage nai. Kumna aniu maza lu suanloumei tei, mi hei mpeyna kaman nai. Kumna mi pari sa mpeyna nai the na, kaba kha khatna na nai the. Kumna mai tuang kaba, dui tuang kaba, sei nap, nap sang tuang kaba mpeyna nai the, mi ta kata ping the mi hei. Kumna kha na aniu guay, mi di zaeng ni, ra, sei tuang tingmik khou, ataw ra gulung kai, Khwan nai, meic gay nu khu zaeng la, kau bam la, nang kau, kai than kuloumei hei. Daina thung ku e, aniu ni ram thai e. Na kha kanei, kuna ralou saloumei khou na, aniu ni ra bam tuang de, kasu kandai, kuna, tinglou khou na, tinglou na, hilou khou na, aniu ni ra kalou bam tuang de, kuna, ai rui na, ra kakak lumei nai puni, ra sam lumei nai puni, guang bammei kasu kandai, mi nai puni, zauzian na mi tei kakhan sw na, kakhan, thung ku the, rau thung kai kian, panty ra gaymei kailua, kailua, kaikhun, meic king meic chamei kaikhun, tingpui maruina, pou cha lu chana, tingsaeng zaeng lungc suina lungcna bammei kaikhun, suang kan tho twmei ai, abiak thu na ai thu, lum lu the. Ban thau thui mang na bam khwan nai ntau mu, ntau mu kagau lau ti ban thau kani bo na he. Chi phaan kha tho ruai ngau sau diau, durian du kho tuai. Chagau nai chon pai khang mu dan di kata. Kumna mpeyna ni laksi kan the, namdauhmei rui ni kabung kang kang da rai nimei bam khou sw ti da, tarui ruina ryanra hakna dungc bammei the. Kumna neihla the, meic gayna rui khaengna sini, kumna dungcna meic gayna kingzamlou mak hang lana. Ai, gayna ni salou ngam, sang ni, thay mak ge, meic gay, gandauhlou ngam rui thay chui tuang de. Kumna, akai ruina tu si zang simei tuang swlou bam the, meic gayna tu cham rap rapna tu si zang simei tuang ni tu na ni, mpeyna neihla kariu khou swna swlou bammei cham rang hei mpeyna tu cham nang chamlou khou swmei ai bia ta ruina han hanna ti thay the, thuanc ku the. Bandi kachat pan nuna lung o tuna suailou kan tuai. Guang o, kamuipui, kamui charayna lungmei lu the, kamui charayna kaisw lung lungna, kakai ngangmei khang, kakai duang dianmei guaymei kai bang swna bam khang twna, mi lu hei swlou tuang the, mi khou luailoumei swlou the.